jaqsı-baqsı islep ketken jerimiz sıylap shaqırıp atqan eken. Usılardıń Nawrız bayramıńız oń bolsın. Mına bayram degen jańartıw deydi ǵoy, hámmesi jańalanıp, baxıt, dáwlet, nesiybe kelsin, tileklerińiz qabıl bolsın. Oǵan mına Ramazan ayı da qosılıp atır. Hámmesi oń bolsın. Oynap kúlip jete bergeysiz, Qudayım, mına baqshalarıńız, Qudayım, ataqlı baqsha bolǵay, jaqsı bolıp, bizlerdiń jolımızdı berip, bizler de bir pensiyaǵa shıqqaysızlar. Abıraylı bolıp islegeysiz, ataq alǵaysızlar. Ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóriń, ullarıńız úlkeyip, ullarıńızdıń ráhátin kórip, ullarıńızdıń ullı toyın, qızlarıńızdıń qızlıqlı toyın kórip, miynetlerińizdiń ráhátin kórip, pensiyaǵa shıqqaysız. Minekey, bári birge islesken sińlimlerimiz, mennen úlkeni joq, apa deytuǵın bári. Baqsha degen endi úyińde ǵoy, ekinshi úyiń. Sol oń bolsın, sıylap shaqırıp atqan eken, qádemlerimizge nur pitsin. Mine, oylaǵan oylarıńızǵa, ańsaǵan ármanıńızǵa, niyetlegen niyetlerińizge jete bergeysiz, Qudayım. Ámin. Sol dáwlet, nesiybe, baxıt ákelsin. Nawrız bayramı mına sebep penen awız hám ashtırıp atsa Ramazan, qabıl bolsın bári niyetlerimiz. Hámmeńizdiń semyańızǵa baxıt tileymen. Balalarıńız aman bolsın aldıńızda. Sol qosılǵanlarıńız benen qosa qalǵaysız, Qudayım. Aman júrgeysizler. Endi qosıp jibere ǵoy, kemshilik. Shákirtim, ornıma qalǵan qızım meniń. Báhár bayramları, hayal-qızlar bayramları bolıp atırıptı. Mine, Nawrız bayramları bolıp atırıptı. Ramazan ayı kelip atır usı mart ayında. Bayramlardıń eń úlken bayramları bolıp, musılman ayınıń jańalanıwı, jańa ayı kirip kelip atır. Qudayım qutlı bolsın bársheńizge, hámmemizge. Bayramnan bayramǵa densawlıqlarıńız benen, amanlıq penen jetkize bersin. Densawlıqlarıńız mıqlı bolsın. Mına tárbiyalap atırǵan ul-qızlarıńız úlken, ádiwli perzentler bolıp, aldılarıńızǵa úlken oqıw orınların pitkerip, kóshede kórseńiz, mınaw bayaǵı biziń baqshanıń tárbiyashısı, nesi ǵoy, baslıǵı ǵoy, tárbiyashısı ǵoy degendey atqa iye bolıń bárińiz. Sizler de usınday mına apalarıńızday jaqsı kúnlerge jetkere bersin. Ullarıńızdıń ullı toyın kóriń, qızlarıńızdıń qızıqlı toyın kóriń. Ómirińizde ne tileseńiz, tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Qutlı bolsın mına bayram, Nawrız bayramı qutlı bolsın. Tilegen tileklerińiz jete beriń, niyetlerińiz qabıl bolsın. Balam, mine, awız ashtırıp atırsız. Qabıl qılǵay Alla, bárińizge qabıl bolsın mına Ramazan ayı. Mınaw Ramazan hámmege oń bolsın. Mına oraza qabıl bolsın, Qudayım. Mına kelip sıylap shaqırıp atırsız, Nawrız oń bolsın. Qudayım, endi baqsha menen muǵallimniń alǵısımız kóp, shıraqlarım. Sizlerdiń baǵıp shıǵarǵan balalarıńız, mına Biybijan, bárińizdiń, shıraǵım. Házir, áytewir, Qudayǵa shúkir, namnaǵan jigit, qız bolıp atır. Miynetińiz kóp, shıraǵım, solay hám, budan da basqa. Hámme waqıtta Alladan ne tileseńiz, qushaǵı menen bersin Alla. Dáwletliniń qos qonaǵı teń keledi deydi ǵoy, hámme waqıtta usınday bayramlarıńız teń kelsin. Túbińiz bir bolsın, shaqańız mıń bolsın. Qosaǵıńız benen qosa barıp, aq shashı, altın tisli hajı ata-ana bolıp, ata-eneńiz aldıńızda aman bolsın. Hámmeniń bawırı nanday pútin bolsın. Usı Ramazanda mómin-musılmannıń Alladan tilep tutqan rozası Alla dárgayında qabıl bolıp, solar qatarlı bizlerdiń hám, Qudayım, tileklerimizdi Alla qabıl qılsın. Alladan ne tileseńiz, zıyatı menen bersin, shıraqlarım. Mına orazańız hám, bayramıńız hám, hámmesi qutlı bolsın. Xızmetleriń Alladan qaytsın. Sizler hám usınday jas úlken bolıp, erteń kelip, usı miynetińizdiń ıratın kórip, pensioner bolıp, usınday pátiya berip otırǵaysız, qabıl bolǵay Alla tileklerińiz, shıraǵım. Qálem bolsın. Mına jas úlken de usı baqshadan hámmemiz birgelikte mine jas úlken bolıp shıqtıq. Sol bizlerdiń jollarımızdı berip, sizler hám usınday jas úlken bolıp, sizler de sonday úlgili bir ataqqa iye bolıp, sol sıylasıǵı máńgi bolatuǵınday bolıp, sizlerden ónip ósken balalar bar waqıtta usı jerde kollektiv awızbirshiligińiz bekkem bolıp, sol sıylasıǵıńız bolıp, sizlerdiń, bizlerdiń húrmetimizde sizlerden sonday húrmetke jetkergey. Mına jayıp atqan dasturxan bar waqıtta tolı bolsın. Mına Nawrız bayramı segizinshi bar, bári qos nesi menen kelip atırıptı. Mına Qudayım niyetlerińizdi bir Alla qabıl etsin. Sol tileklerge jetiń. Ne tileseńiz, Qudayım sol Alla razılıq ushın men Qudayım sol tileklerińiz qabıl bolsın. Mına Nawrız bayramında minekey awız ashtırıp jas úlkenlerdiń pátiyasın alaman, sol bári qabıl bolsın. Qudayım jıldan jılǵa sol bayramnan bayramlarǵa, mına Ramazan aylarında oynap kúlip, Mına hámmeniń bawırı pútin bolıp, ullarıńızdı, qızlarıńızdı qosqanlarıńız benen qosa aǵarıp, baxıtlı bolıp, ónip-ósip, sol mártebeńiz biyik bolıp, baqshalarıńız da balalarǵa tolıp, solardıń qızıqları menen sizlerdiń mártebelerińiz óse berip, sol aq júzli, abıraylı bolıp, jumıslarıńızda tabıs, densawlıq, amanshılıq, kúsh-ǵayrat tileymen. Niyetlerińizdi bir Alla qabıl etsin, Alla. Minekey, shaqırıp atırsız, Qudayım sizler hám sonday bir úlken nátiyjelerge jetip, sol miynetlerińizdiń jemisin kórip, sol tileklerińizge jete bergeysiz. Mına oraza ayında da hámme kelip óziniń kewlinen shıqqan tileklerdi aytıp atır. Sol qabıl bolsın, bayramlar qutlı bolsın, jumıslarıńızda tabıs, kúsh-ǵayrat bolsın. Hámmege de jaqsı niyet, niyetlerińizdi bir Alla qabıl etip, razı bolsın. Quday qabıl etkey, Alla. Ishi qarayıq qoy, qol. Anda qolın salıp ketti, ishi. Qola bolsa boladı ǵoy dep pe? Bayaǵı endi Sen kele beretin ayttım endi. Qıstan sóyleyin dep atqanda aytamız ǵoy, házir bir saat sóyleydi ǵoy. Qay jerge baraman dese, awızbirshilik ǵoy. Awızbirshilik kúshli bolsa, hámme zat bola beredi. Jáne bir maqtanıp jibereyin endi, maqtanıp demey, men mına apalarım menen bizler Semmenge kelip kórgen joqpız. Aytıń, qudayshılıǵıńızdı ne? Sonday, áytewir, awızbirshilik bolsa, hámme zat bola beredi. Awızlarıńız bir bolǵay, qaraqlarım. Usı jaqsı kúnlerińiz kóp bolǵay. Kimniń kollektivi jaqsı bolsa, hesh waqıtta hesh zat bolmaydı. Quda qálese, usı berip atqan sadaqalarıńız qabıl bolıp, Alla dárgayında qabıl etsin. Mına kelin túsirmegenler kelin túsiriń, qız uzatpaǵanlar qız uzatıń. Apalarıńızdıń jolları hár waqıt jaqsı adamlar. Baladay kewli haq. Sol bala baqtı ómirine, sonıń nanın jedi usı baqshada. Barlıǵı húrmette házir. Solardıń jolın berip, jaqsı kúnlerińiz kóp bolıp, aldıńızda aman júriń. Raxmet. Mınanı shólkemlestirgen qızlarǵa, bársheńizge, hámmeńizge, aspazlarıńızǵa, tárbiyashılarıńızǵa, bárińizge raxmet. Mine, apalarıńızdıń pátiyaların alayın dep, dasturxan jayıp atırsız. Kewillerińizge bersin. Ne tileseńiz, tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Mına Ramazan ayında dasturxan jayıp atırsız. Alla qabıl etedi, áwele Quday dep aytayın. Awa. Pisirgen awqatlarıńız shiyrin bolǵan, qızlarım. Raxmet. Bárine de raxmet. Mına sıylaǵanlarıńızǵa da raxmet. Bizlerdi sıylasańız, sizlerdi Alla dárgayında ózi Alla taalam qollap-quwatlaydı. Mına baqshańızda balalarıńız kóp bolsın, nesiybelerińiz mol bolsın, baxıtlı, dáwletli bolıp, usı mına apalarıńday, bárińizdey jaqsı kúnlerde pensiyalarǵa nesip etsin. Usınday bolıp sizler hám jası úlken bolıp, tórden ornıńız bolıp, jaqsı tilekler aytıp júretuǵın kúnlerge jetkize bergey bárińizdi. Shaqırıp atqan ekensiz, Qudayım kewillerińizge bersin. Mına jayıp atqan dasturxanıńız bar waqıtta uzaǵına máńgige jayılıp, dasturxanıńız tógin-shashın bolsın. Nesiybelerińiz hámmeńizdiń moldan bolsın. Sol, minekey, bir úydiń iyelerisiz, qosqanlarıńızdıń qosa aǵarıń, baxıtlı bolıń, óniń-ósiń, ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóriń. Sol mına Ramazan ayı, 8-mart, barlıǵı qutlı bolsın. Mına awız ashtırıp atırsız, bir jası úlkenlerdiń pátiyasın alaman dep, sol niyetlerińiz bir Alla qabıl etsin, Qudayım. Niyetlerińizge jetiń. Awa, sizlerdiń usınday jası úlkenshilikke jetkerip, bizlerdiń jolımızdı berip, awızbirshiligińiz benen, nesiybelerińiz benen sol barlıq waqıtta biyiklerden kórinip, baqshańız balaǵa tolıp, sol qay jerge barǵanda da birinshi ret awızbirshilik deydi ǵoy, awızbirshilik bar jerde barlıq nárse boladı. Sonday bir-birewińizdiń sıylasıǵıńız ketpesin. Sol amanlıqta usınday birigip, mına shólkemlesip atırsız, minekey, Almash, jas úlkenshilik etip atırsań, áytewir, kiyatırsań, bizlerdiń izimizden keyingi, áytewir, qız bolıp kóp usı jerden shıǵıp atırsań ǵoy. Sol barlıǵın túsineseń, bileseń, sol barlıq waqıtta sıylasıǵıńız máńgi bolsın. Seniń hám sol jas úlkenshiligińdi berip, sıylasıq penen birgelikte, awızbirshilik penen oynap kúlip, usınday keńnen jayıla bersin. Sol bizlerdiń jolımızdı berip, sizler hám usınday tórde otırıp, pátiya berip, pensiyaǵa awızbirshilik penen jaqsı biyiklerden kórinip, gramotalar alıp, ataqlı, belgili aspaz, baslıq, tárbiyashı, nyanya demey, sonday bir nátiyjelerge jetisip, sol balalarımızdıń arqasında sol ónip-ósip, jemisin kórip, Quday nesip etsin, hámmege densawlıq bersin. Raxmet, pisirgen, túsirgen aspazlar kútip, sizler hám sol dárejelerge jetkensiz. Ya, qosıǵıń yadıńa túsken joq. Kewline bersin, hámme óziniń nesin bildirip atırıptı. Awa, hámmelerińizge raxmet, minekey, kollektiv awızbirshiliktiń arqasında bir adamnıń qolınan kelmeydi, minekey. Usı dárejege ne qılıp, súmelek qaynatıp atırsız. Hámmelerińizge raxmet, mına báhár bayramı, 8-mart, Nawrız bayramı. Minekey, kóp sawapqa qaldıńız. Mına oraza apalarıńız bar. Qudayım usılardıń jolın bersin. Qudayım sizler usılarday bolıp, aqlıq, shawlıq kórip, awa, usılarday bolıp oraza tutıp, mine, tórden ornıńız bolǵay, Qudayım. Usı apalarıńızday bolıp otırıń. Hámmelerińizge raxmet, mına kollektivimiz. Qudayım, mına baqshańız usı, Qudayım balaǵa tola bersin. Awa, sharshamań. Awa, apalarıńızdıń jolın beriń, sizler hám sol jaqsı kúnlerge pensiyaǵa jetiń, abırayıńızben. Awızbirshilikte, birinshi densawlıq, awızbirshilikte hámme nárse. Al, mine, boldı. Sarqım jeń apalarıńızdan, sarqım jeń. Ayaqta, ayaqta. Jańaǵı ne bolsam, barıp Ritaǵa oramalın berip júrgen Ziliyxa. 20 jıldan ótip. Beremen, beremen, shalbar kiydirip. Yaq, men jer edim, bereyin, biraq ana jegenler basqa da. Sáliyma apa, Sáliyma apa baqırıp tasladı ǵoy. Al, dep qoy. Endi házir. Yaq, men bu jaqta jedim ǵoy, bu jaqta solay atır, mına. Raxmet, raxmet. Sóytkende ana Rita oramal berip júrgen ǵoy. Hámme shalbar kiyip, baqsha kiyip, jalańbas júredi, qulaq kiyip, Awıl zaman. Yaqshı, raxmet. Quday Kóp bersin, kóp bersin, jetesin, Alla jetsin. Úydegi dúzdegilerińizdi aman etsin, qáwipten, qáterden, báleden, máterden aman saqlasın. Júrgende jolıńız bolıp, Alla taala yar bolıp, Qudayım, ne tileseń, tileklerińiz qabıl bolıp, Qudayım, Alla taala ózi qollap-quwatlasın. Mına Qudayım shaqırıp atqan ekensiz, minekey, Nawrız bayramlarıńız oń bolsın. Awızbirshiligińiz bekkem bolsın. Nawrızdan Nawrızǵa jete bergeysiz. Mına Ramazan ayı duwrı kelgen eken, Ramazan aylarıńız hám oń bolsın. Tileklerińiz qabıl bolsın, sadaqalarıńız qabıl bolsın, muratlarıńız hasıl bolsın. Jıynaǵan tergenlerińiz toyǵa buyırsın, ayaq-qollarıńız dárt kórmesin. Sol bizlerdiń jasımızdı berip, Qudayım, sol pensiyaǵa shıǵıp otırǵaysızlar, awızbirshilik bolsa, hámmesi boladı. Mine, Qudaydıń bergenleri sıylap atır. Tursın apa deseńiz boldı, biz de júgire beremiz aldıńızda bizler de. Amanlıq bolsın, jolımızdı berip, baxıtlı bolǵay, shıraqlarım. Ajırastırǵay, baq bergey, báleden, máterden, qáwipten, qáterden, awırıw-sırqawdan, jamannıń sheńgelinen, biyájel ólimnen Alla aman úyinde aman saqlaǵay. Mınaw búgingi jıynap, hámmesin basshılıq etip atqan baslıǵıńızdan baslap, hámme mına kollektivińizdiń hámmesine Alla, Ramazanda Qudaydan ne tileseńiz, Alla zıyatı menen bersin. Qol-ayaǵıńızǵa dárt bermesin, Alla janım. Aqshası altınshı, hajı kempir-ǵarrı bolıń. Ata-anańızdıń, ata-eneńizdiń aldında baxıtlı, dáwletli bolıp, Alla janım, mına Sháwwáldiń altı kúninen tutıw násip etsin. Sonı xızmet etiw sizlerge násip etsin. Kelesi jılǵı Erejep ayına, Shaban ayına, kelesi jılǵı Ramazanǵa hámme otırǵan qarakózlerdiń amanlıǵı menen, bawırımızdıń pútinligi menen jetkergey Alla. Alla birdi berseńiz, mıńdı bersin. Mınaw stollarıńız, qazan-tabaq tappay qalıń, balalarıńız kóbeyip ketsin, Qudayım. Orın tappay qońsılardan ıdıs sorap, adamları kóp, balaları kóbeyip ketsin. Xızmetleriń Alladan qaytsın. Dúnyada ne jaqsılıq bolsa, hámmesin bersin, awızbirshilik bersin, bereket bersin, shıraqlarım. Túpleriń bir bolsın, shaqalarıń mıń bolsın, Alla janım, ne tileseńiz, tilegińiz qabıl bolsın. Alla keń peyil bersin, ketpes dáwlet bersin, baq qarasın, Qıdır darısın. Ne tileseńiz, tileklerińiz Alla dárgayında qabıl etkey. Mine, basshılıq etip, kollektivińdi mınaday dasturxan jayıp atırsań, apalarıńdı shaqırıp, dasturxan jayıp, Qudayım so kewlińizge bersin. Alla dárgayında qabıl bolsın mına bergen sadaqalarıńız. Densawlıqlarıńız mıqlı bolsın. Ul-qızlarıńızdıń ıraxatın kóriń. Uldı uyaǵa qondırıp, qızdı qıyaǵa qondırıp, mudamı kóriссek, kórsek, júzlerińizden jaqsı kúlki menen kórisip, amanlıqta kórise bereyik. Raxmet, xızmetlerińiz Alladan. Sesin Alla jetkersin, amanshılıǵın bersin, úydegi-dúzdegilerińiz aman bolsın, nesiybelerińiz moldan bolsın, jıynaǵan-tergenlerińizdiń ıraxatın qosqanlarıńızbен qosa aǵarıp, ullarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa degen Mártebelerińiz biyik bolıp, sol aq júzli abıraylı bolıp, kollektivlerde aq júzli abıraylı bolıp, oynap-kúlip, sol bir-birińizdiń sıylaslıǵıńız ketpey, mına jayıp atqan dasturxanlardı awızbirshilikte jayıp atırsız, sol budan hám beter awızbirshilik bolıp, Qudayım sol basshılıǵıńnıń arqasında usı izińe erip, sol barlıq waqıtta nesiybelerińiz moldan bolıp, jumıslarıńızda tabıs bolsın, mashaqatlı kúnlerińizdiń jemisin, ráhátin kóriń barlıq waqıtta. Sol balalarıńız baqshaǵa tolsın. Miynetlerińizdiń ráhátin kóriń, hámmeniń nesi bar, miyneti bar bul jerde, xızmetleri bar, sol xızmetlerińizdiń ráhátin kóriń, Qudayım. Sol balalarıńız baqshaǵa tolıp, awızbirshiligińiz bekkem bolıp, mına bizlerdi sıylap atırsań, bir Alla sıylasın, Qudayım. Sol sıylasıńız máńgi bolsın, jayǵan dasturxanıńız tolı bolsın. Sol mártebelerińiz biyikten kórinip, sol ne tileseń, mına Ramazan ayında sol tileklerdiń bári qabıl bolıp, jası ósip qondırıp, solardıń qızıǵın kórip júre bergeysiz, Qudayım. Mártebeńiz bálent bolıp, Allanıń nurı jawǵay. Qaradan qaytsın, kúnnen sırtta júrsin, shıraǵım. Qudayım, túpleriń bir bolsın, shaqalarıń mıń bolsın. Alladan ne tileseń, zıyatı menen bersin, quwatım. Kelesi jılǵı Ramazanǵa da amanlıq penen jetkerip, bawırımızdıń pútinligi menen jetkersin. Kózge kóriner, kórinbes apatlarıńnan, biyájel ólimnen, awırıw, sırqawdan, jamannıń sheńgelinen, dóhmetten, báleden, jáleden aman saqlasın. Xızmetleriń Alladan qaytsın. Dáwrege túsh, dáwrege túsh, qanat jazıp mısalı qush, oynaǵanlar boladı xosh. Xorazmniń lezgisine quyosh bilan talashadi, ko'rgan ko'zlar tomoshadir, sho'x o'ynagan yarashadi. Xorazmning lezgisine sho'x o'ynagan yarashadi, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine. Saz ústiga saz boladı, yaxshıdan naz boladı, haram ese yaz boladı. Xorazmning lezgisine saǵınsań er jamalını, kóray deseń kamalını, raqs et, oyna vısalını. Xorazmning lezgisine raqs et, oyna vısalını. Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine. Jeyhun kelar tilga ko'chib, to'lqin urib toshib jo'shib, o'ynasanchi qalbim qo'shib, Xorazmning lezgisine. Dilbar suylashasan, bulbul bilan kuylashasan, ob bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lezgisine. Olov bo'lib o'ynashasan, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine, Xorazmning lezgisine. Meni oylandırar seniń qararıń. Yadımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye almadım men. Kózim jawın qar, meni oylandırar seniń qararıń. Yadımda seni qushaqladım men, shette ernińnen súye Súye almadım men, súye almadım men. Kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Gúlayım, Gúlayım, Gúlayım dosımnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıw qız-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, shiyedi ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıw qız-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, shiyedi ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Gúlayım, Gúlayım, kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Gúlayım, Gúlayım, Gúlayım dosımnan sorap turayın. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, mına. I'm intrigued by the taste, the way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay. jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewimdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Talǵa qonǵan naraday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewimdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Áy, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Eski әннің ырғағымен, жаңа әнімді бастайын мен. 90-жылдары гитарасын қолға алып, әрбір жұт әнге салған, осы бір ән есте қалған. Керек гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Керек, керек гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Гитарамен ән шырқап, түнді таңға жалғадым. Сұлуларға жалындап, серенада арнадық. Әрбір жұт әнге салған, осы бір ән есте қалған. Гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Керек, керек гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Жанымдағы сол бір кез сағындырды дейсің бе? 18 бен 25 қайтып келер дейсің бе? Әрбір жұт әнге салған, осы бір ән есте қалған. Керек, керек гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді. Керек, керек гитара көңіл тербейді, 18 бен 25 қайтып келмейді.